Script o continuista. Una película casi siempre se graba en desorden. Empezamos por el medio, continuamos con el final y terminamos por el principio. Todo depende del plan de rodaje que haya elaborado la producción. Pero si todo se hace en desorden, corremos el riesgo de no saber cómo volver a poner todo en su lugar. No se preocupe, pues para eso existe el script. El script o continuista es la persona encargada de mantener el orden en el desorden. Gracias a ella sabemos qué peinado usó la actriz, qué botas se puso el actor, qué plano había elegido el director, qué lente utilizó el fotógrafo, o hasta si el actor debería estar triste o contento durante la escena que comenzó la semana pasada, pero que tiene que terminar hoy. Al final, el script o continuista elabora un mapa para que la película logre encontrar su camino de regreso al orden y así todos podamos disfrutar.